Dai ni na ga baw gaw, anhte chyoi pra ai Wenyi nanhte kaw du jang, nanhte n-gun atsam lu la nna marin dai. Chyoi pra ai Wenyi nanhte kaw du jang, nanhte n-gun atsam lu la nna marin dai. You will receive power when the Holy Spirit comes on you, ngu ai ndai ga baw hta mahta na anhte n-gun jawm la ga. Ndai n-gun jawm la na matu mungga kaw ga baw nga ai hte maren, Chyoi pra Wenyi nanhte kaw du jang, n-gun atsam lu la nna marin dai nga majaw, n-gun atsam lu la nna matu re. N-gun atsam n ra ai ni kadai n nga ai. Dinghta mungkan ga kaw hkumhkrang a n-gun atsam ra ai. Laika hpaji e sharin hkaja ai mung machye machyang n-gun atsam ra ai. Dai rai majaw gaw, n-gun atsam n ra ai gaw kadai n nga ai. N-gun atsam nga jang she, mai kaja magam bungli hpe shachyen shaja lu na re. Ndai gaw Karai Kasang ra sharawng awng ai re. Rai timung, n-gun atsam gaw majoi hte ja i, Karai Kasang sharawng awng ai lam kaw gaw n hkawm, gumlau nat a lam kaw she hkawm rai jang gaw, Karai Kasang hpe myit shayawn ai lam rai na, Karai Kasang hpe pawt sindawng shangun ai lam byin na re. Dai majaw gaw, mai kaja ai magam bungli kaw e jai lang lu na matu Karai Kasang gaw n-gun atsam jaw ya ai. Dai n-gun atsam gaw, gara kaw na pru wa ta nga, Karai Kasang kaw na sa wa ai re. Anhte kalang lang gaw myit dum na ga, ngai n-gun ja nga ai le, ngu i, ngai hpa hpe mung dang di lu na zawn nga law, nga i, hpun pawt ni, hpa ni i, hpun du ni, nga taw nga hpe pyi gaw, nang shabrang ten hta rai jang gaw, chyung i, majoi lagaw hte htawng agrawp kau na zawn i, hkam sha ai ten ladaw n-gun ja mung tu ma na re. Rai timung, jahkrin jahkra sha re. Galoi mung n-gun atsam jaw ya gaw Karai Kasang kaw na re. Ya anhte hpa baw hte bung a ta nga yang, anhte ya prat gaw, ndai iPhone nga tsun ai i, ndai iPhone, telephone, lu ai hku nga, ndai gaw galoi mung n-gun hpring hpring rai nga na matu gaw, lani mi jai lang sai nga jang, ra hku rai ta? Battery i charger galaw ra ai. Lama dai hku rai nna battery bai n bang ai nga jang gaw, gade hpu la ai, hpa baw rai, iPhone rai timung, n mai jai lang ai, e nagu byin ai. Dai majaw anhte shinggyim masha gaw, hkumhkrang myit masin rawng ai hte hpan tawn da ai, gaw gap da ai rai nga ai. Re majaw gaw, charger ngu n-gun atsam lu la na matu gaw, Karai Kasang kaw na re. Dai majaw Karai Kasang gaw, shi gaw n-gun tawng, dai n-gun tawng kaw na e, anhte kaw lui shang wa na matu, anhte gaw dai battery charger e jashawn ai zawn e na, anhte Chyoi pra Wenyi a n-gun atsam anhte kaw lui shang ra ai. Kai, ya ndai hpe e, anhte ndai hku chye na la mai hku re. Rai yang ya, anhte hpa majaw n-gun atsam ra a ta ngu hpe yu yang, ndai, dai ni na mungga kaw e tsun tawn da ai lam hpe anhte mu lu ai. Madu Yesu Hkristu gaw, shi a sape ni hpe e tsun nga ai ndai ga ni i, rai yang gaw, ga sadi jaw tawn da ai lam nga ai, dai ga sadi gara hku jaw tawn da ta nga yang, Wa gaw shi a hpung dagu hte hkang tawn da ai aten hte ahkying ladaw hpe nanhte chye shara n nga ai rai timung, tsun mi gaw, Yesu Hkristu gaw shi a sape ni gaw, Karai Kasang gaw ndai dinghta mungkan ga i galoi htum mat na rai, Madu Yesu galoi, Karai Kasang gaw ndai hpe i, jahtum ninghtoi galoi du wa na re ngu ni san wa rai shaloi, nanhte dai lam kaga chye shara n nga ai da. Hpa majaw rai ta, Karai Kasang a schedule hte shi galaw na re. Anhte nanhte chye na matu gaw, Karai Kasang tsun tawn da ai ga hpe nanhte chye na lu na, dan na, Karai Kasang gaw aten ladaw du ai shaloi jahtum ninghtoi gaw du sa na, du ai shaloi gaw ngai pyi n chye, nye Wa i shi chye ai. Dai majaw dai nanhte kaga n san ra ai. Rai timung, chye tawn da na matu gaw, nanhte kaw e, Madu Yesu i shi nan, dinghta mungkan ga kaw naw nga ai ten ladaw hta shi, shi sape ni hpe 3 ning i tup shi sharin achyin ai. Ya sharin achyin ai ngu hpe Yesu kaw na shi a lai lang ai grai kaja ai. Shara mi kaw sha, jawng kata kaw e, jawng gawk kaw sharin ai hku n re, shani shana rau lu rau sha nna hkawm sa ai i, mungga hkaw tsun ai, machyi shamai ai i, si ni hpe bai sharawt ai, mauhpa lamik kumla madun mahkra ni hpe e, shi sape ni hkan yu la, chye la rai na, shi ang shagu tsun ai hpe e, sharin la rai nga ai. Dai shaloi e, dai ni sharin rai na rai jang gaw, chye sai nga jang gaw, hpa baw rai na ma ta nga yang, nanhte, chyoi pra ai Wenyi nanhte a ntsa e Yesu dai hku sharin tawn da ai sai rai timung, shi sape ni n chye na e. Yesu gaw ndai hku re, ndai hku yaw ngu na tsun da timung, shanhte tsun dan timung, n dang chye na. Hpa majaw n dang chye na ta nga, ndai dinghta mungkan ga na gumlau nat gaw, Karai Kasang a asak hkrung ai kabu gara shiga mungga i du wa na hpe n ra ai da. Dai majaw shanhte a myit mang ai hku hpe shakyaw shamak kau ai da. 2 Korinhtu daw kaba 4 kaji 4 kaw yaw, ndai hku atsawm sha tsun ai. Dai majaw, dai ni gumlau nat e shakyaw shamak kau ai re majaw gaw, mungga n chye na hkawn hkrang re re ma ai da. Dai shaloi gaw, ya ngai nanhte hpe tsun na, ya ngai ndai dinghta mungkan ga kaw nna, nga yawng dang hta mahkra a matu i, wudang ntsa hta si hkam na, yubak hpe gun kau ya na, si du hpe dam nga kaw na bai hkrung rawt nna, sumsing lamu de lung wa na, shaloi nye a gawng malai i Chyoi pra Wenyi hpe dat dat na, dai Chyoi pra Wenyi gaw nanhte kaw du sai nga jang, nanhte gaw n-gun atsam lu la na re da. Hpa baw lu la na da aw? N-gun atsam lu la na. Rai na she, n-gun atsam lu la na rai nna, nanhte gaw Yerusalem mare hte Yuda mung ting, Yerusalem hte Yuda mung ting, Samari mung hte lamu ga htum hkra, nye a sakse ni tai nga na marin dai, ngu nna tsun dat ai. Ndai Madu Yesu Hkristu shi nan n-gun jaw ai ga, shi sape ni hpe tsun ai ga re. Dai majaw Yesu Hkristu 3 ning ting hkaw tsun sai hpe n chye na ai ni grai law ai re majaw gaw, dai hpe chye na lu na matu, Chyoi pra Wenyi gaw nanhte hpe gu ji gu yang mahkra ndai gaw ndai hku yaw, ndai gaw ndai hku yaw ngu na hpaw madun dan na re da. Shaloi dai Chyoi pra Wenyi ngu ai dinghta mungkan ga de du hpe anhte kamsham ai ni lama n lu la yang gaw, Karai Kasang hpa baw tsun ai hpe mung n chye ai. Ya dai ni na ten hta mung, yu, Madu Yesu Hkristu hte lai wa sai sape ni hkawm lu zawn rai nna, 3 ning rau n lu hkawm ai. Rai timung, Madu Yesu hpa baw tsun ai ngu ndai asak hkrung ai mungga kaw ka da chyalu re. Ndai hpe gade hti timung, Chyoi pra Wenyi e n hpaw madun dan jang, ndai a lachyum anhte n mai chye. Dai hku re. Dai ma hti ma n kam hti wa ai. Dai majaw, ndai hpe e n hti jang gaw n chye na, n chye jang gaw, grau n chye kam hti wa sai, e de hku byin ai. Dai majaw, ndai hpe lu la na matu gaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai mungga, anhte kaw shang ra ai. Dai gaw, Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a Kasha re, nye a hkye la Madu, nye a asak Madu re, ngu nna myit masin kraw lang mahkra hte yin la hkap la kamsham nna, Yesu Hkristu hpe e shaga bang ai shaloi, Chyoi pra Wenyi gaw, Yesu Hkristu a Wenyi lai e anhte kaw du shang nna, shi up hkang sai nga jang, ndai myi n kam hti ai Chyum laika ma hti mayu wa ai, myi n chye na ai Chyum laika mung chye na wa ai. Aw, ndai hku she rai hka ngu, dai gaw kadai sharin ya ta nga, Chyoi pra Wenyi hpaw madun ya nga. Dai majaw, ndai Chyoi pra Wenyi a n-gun atsam, anhte kaja nan ra ai ngu hpe, anhte chye na la ra ai. Dai majaw, dai hpe sharawng awng ai nan i anhte nga ra ai. Ngai Karai Kasang hpe gaw kam ai, Yesu hpe mung kam ai, Chyoi pra Wenyi hpe ngai n kam ai ngu n mai galaw, masum rai timung, langai Karai Kasang rai nga ai re majaw, shi hte shi bungli galaw ai i, ndai hku re hpe anhte chye na ra. Rai yang, gara kaw jai lang na, anhte myit yu ga. Ya na Yaku daw kaba 4 kaji 7 kaw rau jawm hti yu ga. Dai re ai majaw, Karai Kasang a npu e ataw nga mu, nat gumlau hpe ban hkum kau mu, shaloi shi nanhte kaw na hprawng mat na ra ai, ndai Taiping, Chyum laika gaw Taiping area nga hprang mat na re, hprawng mat na re yaw, gumlau na hprawng mat na re da. Ndai gaw gara hku ta, dinghta mungkan ga kaw e, ndai gumlau na tsadan ni mana maka up hkang ai kata kaw anhte nga nga ai. Shaloi e, gumlau nat hpe gaw dang kau ra re ngu na anhte chye na ai. Rai timung, n dang ai e. Gara hku rai ta, kamsham sai, hkye hkrang la hkrum sai ngu ni, rai timung, n dum shami rai nna e, gumlau nat e hkalem ai kaw e shi hkrai shi lup nang mat ai ni i nga rai, nga ai. Malu masha ndai sha yang gaw, Karai Kasang n ra abaw re ngu hpe ma i chye, chye ai. Rai timung, dang ai i, n dang ai. Rai nna, ga ndai ga hkaw ni ndai ni gaw matsat shabat re ai gaw, n mai shaga re ngu chye ai. Rai timung, Karai Kasang n ra ngu chye ai. Rai timung, i pru wa rai, n lu koi gam ai, pru wa, nai hku lai. Rai jang e, hpa baw rai ta, myit anhte gati galai kaw hti ai lam la, myit gati galai kaw hti ai lam kaw anhte yawng mu sai la, hpa baw baw re nga ta aw. Hkum shan a lam hte seng na hkrai i myit mang ai, wenyi a lam hte seng na n myit ai, hkum shan a i asi ni hpe sha galaw taw nga, ndai lam gaw anhte n dang ai ga rai nga. Dai majaw, ndai anhte shinggyim masha asak hkrung lam hku rai nna e, ya ndai kaw e yu ai shaloi, myit anhte gati galai kaw anhte yawng jawm hti matsing ma n rai i? Ndai gaw, gara hku rai ta nga yang, wenyi hte hkum shan gaw nhtan shai taw nga n rai i? Langai hte langai nhtan shai taw nga majaw, gara hku na mung n dang ai lam byin ai. Dai majaw, anhte gaw chyoi pra wenyi a n-gun atsam nan ra hku rai nga, ngai hkrai dang di lu ai, n mai myit ai. Chyoi pra wenyi nang, Karai Kasang nang nan n karum yang, ngai n byin ai, ngu myit la nna, anhte Karai Kasang kaw na n-gun atsam chye hpyi la ra ai. Dai ya nang kaw yu dat, yu ga nga yang gaw, anhte gaw Karai Kasang a tsun ga gumlau nat a npu kaw taw ngu gaw, gumlau a ga, nat a ga madat sai nga jang, gumlau nat a npu kaw taw hte pung mat ai. Rai nna e, Karai Kasang a ga madat jang gaw, gade npu kaw taw rai, Karai Kasang a npu kaw taw rai. Dai majaw, gumlau nat npu kaw taw na i, Karai Kasang a npu kaw taw na i, taw gaw taw ra ai. Shakrit shanem ai nga majaw gaw i, taw ra ai. Rai timung, Karai Kasang a npu kaw taw yang gaw, anhte htani htana asak hkrung lam kaw re. Gumlau nat npu kaw taw jang gaw, ngarai mung kaw wa jahtum na i? Dai majaw, anhte lata la na gaw, Karai Kasang a npu kaw taw nga mu. Ndai kasa Yaku kaw chyoi pra wenyi du du ai gaw, Karai Kasang a npu e a taw nga mu, a taw nga mu ngu gaw, galoi mung taw nga mu ngu ga rai nga ai. Tsun nga, Karai Kasang a npu kaw hkrai nga mu, tut nawng e ngu ga rai nga, a taw nga mu ngu i, ndai lam hpe anhte mu lu ai. Rai nang gaw, ya ndai ten hta mungkan shinggyim masha gaw gara hku byin mat wa a ta nga yang, mungkan ningnan lat kaw na anhte dum sai le, Adam Ewa yan gumlau nat a hkalem kaw hkrat sum mat ai kaw nna, dinghta mungkan gaw gumlau nat e hkalem ai kaw rai mat sai, de npu kaw rai mat ai. Dai re majaw gaw, gara hku rai ta nga yang, Karai Kasang gaw, yaw Adam Ewa kaw na rai na yu hkrat wa shaloi, ban hte ban yu wa rai jang, Noa ban kaw du mat ai da. Anhte Noa labau chye n rai? Noa lam kaw yu shaloi, dinghta mungkan shinggyim masha mahkra gaw matsat shabat rai mat sai. Karai Kasang hpe n kaw n daw, n sawn n sang galaw na i, dai hku galaw rai majaw gaw, madat mara ngu mung n nga mat sai. Tinang kam ai hku rai nna, shinggyim ahkaw ahkang hkrai kazik rai nna she, kam ai hku nga mat rai shaloi, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan ai pyi gaw myit malai lu ai, ngu hku tsun ai. Daram lu hkra nga sai kaw na gaw, loi n rai sai. Anhte shinggyim masha rai yang, kanu kawa pyi gaw, tinang pyi gaw, myit malai lu hkra, kashu kasha ni hpe pawt sai, nga sai kaw na gaw, ngut wa ga rai i? Daram chye na ra. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw myit malai lu ram hkra i, pawt mat ai. Dai majaw, dai ten hta Karai Kasang labau anhte chye sai. Noa hpe hka sanghpaw shachyaw u, dai ten hta e marai langai mi gaw myit su taw da e, kadai rai? Noa. Ningpawt Ninghpang daw kaba 6 kaji 9 kaw yu ga. Ndai gaw Noa a maumwi lam rai nga ai. Noa gaw dinghpring ai hte Dai aprat na ni hta hkum tsup ai wa rai nga ai. Noa gaw Karai Kasang hte rau ahkawm asa nga ai. Noa hpa majaw hkum tsup ai rai? Karai Kasang hte rau hkawm sa ai. Chyoi pra wenyi hte i hkawm sa taw ngu ga, rau hkawm sa taw re majaw gaw, shi gaw hkum tsup ai wa rai. Rai nna she, kaga ni myit n su timung, dai langai mi myit su taw nga jang, Karai Kasang gaw dai myit su ai i, Karai Kasang a npu e taw nga ai wa rai taw nga re majaw, dinghpring wa hpe shi ga shaga ai. Hpa baw rai, hka sanghpaw shachyaw sai, gade na na i, shaning 100 hku na hkra shachyaw ai. Yawng mau mau na ra nga masha yawng angawk, ndai wa grai angawk taw nga na, masha shi hpe e i amyu myu tsun ai. Rai timung, jahtum aten daw du shaloi wa, i du wa rai, hka lim nna, kalang ta Noa hte e shi a kasha Shem, Ham, Yafet marai masum hte madu jan ni yawng rai, Noa madu jan yawng marai gade ta, matsat gaw dai shanhte shachyaw ai, Karai Kasang matsun ai hte maren shachyaw ai gara kaw du mat wa rai. Hka sanghpaw kata kaw du shang mat ai hte, dusat ni mung tsung hte yawng bang tawn da ngut jang, shu-u ing nna, dinghta mungkan mahkra hpe kashin kau sai. Yawng si ma sai gaw, ntsa malem pyen ai ni gaw, u ni gaw hpa n ra na re nga shadu n ai, 400 a lu pyen na i? Gara hku nu pyen yawng gaw, hkat kaw lim si mat sai. Grai lu pyen yang, lani mi pyi lu pyen yang, n hkring ai ya lu pyen, lu pyen. 400 a yawng, hka kata na dusat ni, ntsa malem pyen ai u ni, mahkra yawng ndai hkarang kaw nga ai shinggyim masha de yawng si mat ai. Ndai lam gaw hpa majaw re ta nga shaloi e, ngai n-gun ja ai ngu na shinggyim myit hku Karai Kasang nang n ra sai ngu na Karai Kasang hpe n kaw n daw n sawn n sang galaw ai Karai Kasang a ga hpe madat ai gaw, ndai kaw jahtum ai ngu nna, anhte sample mu lu ga rai nga ai. Rai yang, anhte gaw ya matut na yu wa ai shaloi gaw, Abraham, Isak, Yaku kaw na dahku yu wa jang, Karai Kasang gaw shi hpe tsawra ai ni hpe jai lang na, Israela amyu masha ni mung byin tai shangun ai le. Kai, dai shaloi ya gara ban kaw du saga, yawng n hti sai. Rai jang gaw, ndai Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe shi na masha ngu na lata tawn da, shi ga madat na matu, yawng hpe e, nanhte Israela masha ni hpe yu mu, ndai hku rai na, mungkan masha ni asak hkrung ra ngu nna, ndai shadawn jit na hku let, ndai ni hpe tawn da ai rai timung, ga madat ai. Anhte labau chye sai. Rai jang, jahtum ai gaw gara kaw du ta nga yang, Hkanan mungdan de, 590 lu mungdan de jashawn sai. Karai Kasang a ga madat ai, nga dat, n madat ai law rai jang gaw, sharin achyin nna, tsam mare Hkanan mungdan de du shang. Hkanan mungdan de du shang shaloi, n kam n sham ni grai law majaw, dai ni naw ai sumla ni hpe shum naw mu yaw, ngu nna Karai Kasang grau na tsun dat ai gaw dai rai sai. N shang wa shi shaloi tsun ai. Rai timung, shanhte gaw dai hpe e hkan nang mat wa rai nna, Karai Kasang pawt wu ai. Rai yang, Karai Kasang shi nan, nanhte Hkanan mungdan de sa u ngu gaw, sa u, shang sha mu, nanhte hte ngai rau rai na re nga n ai, nanhte ya sa shang sha mu, ngai n lawm sai yaw ngu n re. Dai Karai Kasang gaw, anhte shanhte kamsham Karai Kasang gaw, sa wa mu, ngai nanhte hte rau rai na re, ngai gaw nanhte a hkawhkam, nanhte gaw nye a amyu masha ni re, ngu yang, Israela amyu masha ni Karai Kasang hpe hkawhkam n kam shatai ai. I rai, hpa majaw ta, mungkan masha ni gaw hkawhkam lu ma ai, anhte gaw hkawhkam n lu ai. Dai hku hkam sha ai. Myi hte mu lu ai masha hpe mahtang she hkawhkam shatai mayu. Hkawhkam ni yawng a hkawhkam rai nga Karai Kasang hpe gaw, shanhte hkawhkam n kam shatai mayu, ndai lam byin ai le. Dai majaw gaw, Karai Kasang e anhte hpe hkawhkam jaw rit, masha mungkan amyu masha ni hkawhkam yawng lu ma, anhte hpe jaw mi nga ga, nanhte hpe ngai nan hkawhkam tai taw nga yang, nanhte hpa baw naw hkawhkam naw ra ai i, ngu na tsun ai, Karai Kasang. Shaloi gaw, nau wa hte hpyi jang gaw, jaw ai hku rai nga, Nambat langai Shawlu hkawhkam hpe jaw ai, n rai i? Shaloi gaw, myihtoi mung i, myihtoi ginjawng namman jaw ya nna rai jang gaw, hkawhkam tai sai. Myi atsam n rawng timung, atsam rawng wa sai. Rai sa, Shawlu ngu ai hkawhkam, nambat langai hkawhkam rai. Shaloi shi gaw, atsam rawng wa ai nga na rai shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe chyam mung rai na, Amalek masha ni hpe sa gasat mu, yawng shamyit kau ra ai, ngu shaloi, hpa mung shum la wa, yawng shamyit kau nga shaloi, Karai Kasang a ga n madat ai sha, shi myit ai hku, shinggyim idea shaw nna she, Karai Kasang gaw grai kaja baw hpe ra ai re majaw gaw, sagu bainam tsawm htap ai i mu jang dai hpe la wa nna, wanat hkungga jaw yang Karai Kasang grai kabu na re ngu myit ai, yu jashut ai ngu nngai rai sai. Karai Kasang a ga gaw hpa hkum la wa, yaw, yawng sat kau. Dai shaloi, Amalek ni a hkawhkam rai nga, Agag hpe pyi gaw, hpa baw i, jahkrung bai woi wa, Karai Kasang gaw pawt sa gaw, dai majaw gaw myihtoi Samuela gaw hpa baw bai galaw ta, yawng dai hpe e atsat kau. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw da ndai kaw tsun ai gaw, hpa baw rai ta nga yang, nang kaw naw yu ga. 1 Samuela daw kaba 15 kaji 22 kaw na 23 kaw rau jawm hti ga, dai kaw lawm ai i, lawm ai i, rau jawm hti ga, gara hku ta nga ai. Bai, Samuela gaw, Yehowa gaw shi a ga madat ai hta awng sharawng ai zawn, wanat hkungga hte hkungga amyu myu hta awng sharawng na a ni? Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. N madat ai myit chyawm gaw, hpyi shung shung sha ai hte zawn, je hpre ai myit gaw, mandan laklet hte sumla nawku ai zawn, mara kaba nga ai. Nang Yehowa a ga kabai kau ndai majaw, Yehowa mung nang hpe hkawhkam aya hta na jahkrat kau nna, kabai kau nit dai, ngu wu ai. Rai sai, mahtai gaw ndai. Hpa baw rai ta nga yang, ngai Karai Kasang a ga n madat tim hpa n ra gaw, ngu shadu ai ne i? Hpa n ra na zawn shadu ai. Rai timung, ya ndai kaw e, Shawlu hkawhkam gaw, shi gaw Karai Kasang hpe wanat hkungga jaw jang gaw, Karai Kasang kabu na re nga. Karai Kasang a ga hpe mahtang kabai kau nna, shi myit ai hku i galaw hku nga. Rai jang gaw, Karai Kasang gaw hpa baw rai ta nga yang, shi a ga hpe madat mara na hpe nambat langai ra sharawng ai. Wanat hkungga gaw nambat lahkawng she rai kaga. Rai timung, ndai kaw e nang yawng shamyit kau nga ai hpe e, shi a idea hte rai na, Yehowa Karai Kasang hpe wanat hkungga jaw jang, kabu na rai shadu ai. N re ai da, ndai asan ja dai majaw gaw shi hpe, nang Karai, ndai Shawlu hkawhkam Karai Kasang a ga n madat ai hpe, Karai Kasang gaw gara hku sawn la ta nga yang, Karai Kasang hpe kabai kau ai, ngu nna sawn la ai. Dai rai majaw, nang gaw Karai Kasang hpe kabai kau hte maren, hpa baw rai na ta? Nang hpe mung Karai Kasang kabai kau sai, gara hku kabai kau ta? Israela amyu sha yawng a hkawhkam ya htu kaw na kabai kau sai, yu. Dai majaw, ndai hpe e yu yang, anhte lak lai lai mu ai e, n madat n mara ai myit chyawm gaw, hpyi shung shung sha ai zawn, hpyi shung shung sha gaw, nat kanu tai, nat i kanu tai hta grau ai da e, n madat n mara gaw. Ngai gaw, ngai nat kanu n re, ngai hpang wa nat myihtoi ma ngai n htoi ai, ngu na myit na re. Rai timung, Karai Kasang a ga hpe madat sai kaw na gaw, dai nat myihtoi htoi taw nga ai nat kanu hta pyi gaw, grau ai da. Gade ni mu, Karai Kasang a ningmu. Dai majaw Karai Kasang gaw madat mara na hpe sha ra ai. Dai na she, Karai Kasang gaw ndai hku nga ai, Chyum laika gaw dai hku gaw nga ai. Rai timung, ngai gaw ndai hku sa na re. Ya prat kaw e, anhte Karai magam gun ngu na mying gun taw nga ni, Chyum jawng kaw e, degree mana maka gup nna e, magam gun ai ni nga ai. Chyum laika hpe e woi dingdun rai nna she, ndai Chyum laika gaw jaw ai, n jaw ngu na e woi dingdun taw nna, lam woi shadam ai ni grai law ai, dai hpe anhte dum ra ai. Dai gaw gara hku rai ta nga yang, Karai Kasang a mungga hpe chye hpre ai hte bung mat ai, n madat mara ai. Dan na, Karai Kasang a ga hpe n madat mara jang gaw, Karai Kasang tsun ai hpe n galaw, galaw ai Karai Kasang a bungli hpe, ndai hku shabyin mayu bungli hpe n byin hkra rai na, hkan chye hpre ndai re, rai jang gaw, hpa baw rai sa nga, chye hpre ai myit gaw, mandang laklet hte sumla nawku ai hte bung ai da, Karai Kasang gaw. Dai majaw ngai gaw sumla n sa naw ai, ngai gaw mandang laklet mung i n galaw ai, ngu na pyaw taw nga na re. Rai timung, dai n sa galaw timung, Karai Kasang a ningmu kaw, Karai Kasang a ga n madat sai nga jang gaw, dai mandang laklet hte sumla, gungu sumla nawku hta pyi gaw, mara i grau kaba sai da, mau nan re de. Dai majaw gaw, mara kaba nga ai da, mara kaba nga, dai zawn re re. Dai majaw, nambat langai gaw, Karai Kasang a ga hpe madat mara sha ra ai. Karai Kasang gaw madat mara sai nga sai kaw na gaw, shi gaw nang hpe credit jaw sai. Shaloi shi hpe, shi ga madat sai wa kaw, Karai Kasang galoi mung shi hkawm mayu ai. Anhte kanu kawa ni pyi gaw, kasha ni tinang a ga madat ai wa kaw, galoi mung i hkan mayu rai, hkan nang mayu ai. Dai gaw chyeju hkan nang ai. Dai nai she, kanu kawa a ga hpe n madat, kam ai hku chye hpre hkawm re ai wa kaw mung kanu kawa gaw i hkan ai rai, hkan ai i bung ai rai, n bung ai hpa baw rai, nye kasha hpa baw galaw shut na kaw ngu na e, hpa baw rai, myit tsang mahkyi lit li ai hte rai na e hkan hkawm ai, hkan ai gaw bung timung, gara hku rai ta? Kanu kawa a myit pyaw lam bung ai, n bung ai. Dai majaw gaw, ndai nye kasha gaw gara shara kaw du timung, shi gaw okay rai na, shi myit su re ngu nna myit mu myit hkut ai hte rai nna, dai wa kaw hkan yang kanu kawa ni pyaw ai. N jaw n ang gaw asak hkrung taw nga ai wa kaw, kasha rai ngu na hkan rai rai timung, mana maka myit masin salum gaw kahtet rai na i, gade ram pu ba nga jang, Karai Kasang mung dai hku rai na rai nga i rai. Tinang shi ga n madat ai sha, tinang gaw ra ai hku hkawm taw nga jang, Karai Kasang gaw hkan gaw hkan na rai. Rai timung, nang hpe e tsang ai hte maren hkan ai. N rai i? Ngai hpe tsang ai hte maren hkan na, ndai lachyum dai hku rai. Karai Kasang n tsang ra hkra rai na i, tsun mayu gaw, shi ra ai hku nan kabu gara let hkan na, chyoi pra ai wenyi e woi awn ai hpe anhte hkam la ai rai yang, dai kaw chyeju hpring tsup na re ngu, ndai kaw anhte sharin la ai lam re. Rai jang, ya gara kaw bai mu lu ta nga yang gaw, ya ndai kaw yu ai shaloi, myit tsun ai Dawi hkawhkam, ya Shawlu hkawhkam kaw na gaw, Karai Kasang a ga n madat ai majaw hpa baw ta? Chyoi pra wenyi dawm la kau sai. Shaloi gade shakut timung shi n dang mat sai. Dawi kaw she namman i, myihtoi wa gaw namman sa jaw ya, n rai i? Ya nang gaw, 1 Samuela daw kaba 16 kaji 13 kaw hti yu ga. Samuela mung shi a namman tau la nna, kahpu ni a hpawng ka-ang e Dawi shi hpe namman chya ya wu ai. Dai shani kaw nna Yehowa a Wenyi Dawi a ntsa e adung nga ai. Shing rai Samuela rawt nna Rama de bai wa mat ai. Yaw, dai majaw, Shawlu kaw na wenyi gaw dawm la nna Dawi ntsa kaw du mat ai majaw, Dawi gaw dai shaloi hpa hpyen la pyi n re le i, dai zawn re wa kaw e, htaw, shan nau ni kaw na mung kaji dik htum ai ma shadoi rai taw nga ai. Dai wa hpe she, shi kahpu ni hkawhkam tai na matu gaw, abung alang rai ni i rai ra ngu nna e, hpyen dap kaw na ni langai hpang ngai shaw shapraw timung, Karai Kasang n hkap la da. Jahtum ai dai ma shadoi, Dawi hpe hkap la. Shi ntsa gaw, Samuela myihtoi wa gaw namman jaw ya sai kaw na, dai shani kaw na Chyoi pra Wenyi gaw, tutnawng e shi kaw e adung nga ai. Shaloi shi hkawm sa rai timung, hpa baw rai rai, hkawhkam wa hku na hpyen dap ting i, ya gaw, Ukraine mungdan hpe mung, Russia ni gade ram gasat ai rai, Russia kaw e hpyen la wan lahkawng jan nga nga i, dai ni hte jawm gasat, jawm gasat ai zawn zawn le. Ya anhte Myen mung kaw mung, Ya hpyen jaw bu, nanhte chye gaw i, kaga mying n tsun sai. Dai wa she ndai anhte bum nga masha ni yawng hte hpe shamyit kau na hku shagrip taw ai. Rai timung, dang ai i, gade shakut timung, n dang mat ai. Rai jang gaw, kadai sha dang a, dang a. Dawi hpe e Shawlu hkawhkam dai hku hkan chyut timung, gara hku n dang ai gaw, shi kaw Chyoi pra Wenyi jung taw sai majaw, machye machyang mahkra i, Karai Kasang myit ra hku Chyoi pra Wenyi lam woi awn nna ndai hku re ngu. Anhte shinggyim masha mungga tsun ai shaloi rai timung, ya dai ni ya, nanhte a hpung up i, sara lazuk tsun taw nga ai, nga yang mung, shi a idea hte tsun jang, Karai Kasang lawm na n re. Karai Kasang a mungga hpe against mai galaw ai. Dai majaw, mungga hkrak ndai hku tsun ai ngu na tsun jang gaw, Karai Kasang a mungga she tsun ai. Dai gaw, Chyoi pra Wenyi hpaw madun ai dai she rai na, ngu ndai gaw, anhte n-gun jawm la ga. Rai yang gaw, ya ndai hte seng na matut na, Madu Yesu Hkristu ban hta gara hku tsun ai hpe yu na yaw. Luka daw kaba 24 kaji, 48 kaw na 49 kaw gaw ndai hku nga ai. Nanhte gaw ndai lam ni a sakse ni rai nga myit dai. Yu mu, nye Wa a ga ndat nanhte a ntsa e ngai shangun dat na ring ngai. Nanhte chyawm gaw, matsaw ningsang de na n-gawn atsam dagraw lu la lu ai nhtoi du hkra, ndai mare e naw ala nga ma la, ngu nna shanhte hpe tsun dan mu ai. Madu Yesu Hkristu shi jahtum na aten ladaw e shi sape ni hpe nup htat ai ga re, gara hku tsun a ta nga ai hte, nanhte kaw e n-gun atsam lu la na matu, nanhte Jerusalem mare kaw lai i, naw nga nga mu, ala taw nga mu, hpa majaw rai ta? Matsaw lahta de na e, matsaw latsa, matsaw ningsang de na, n-gun atsam dagraw la lu na, ngai nanhte kaw e i, shangun dat na, dai hpe, ndai mare ngu Yerusalem mare kaw ala taw nga mu, dai n lu sha shinggan de hkum pru mu re lu, yu, ndai ahkyak dik ai. Anhte Hkristan gaw rai sai, Yesu hpe hkye la madu, asak madu, Karai Kasang kasha rai ngu na yin la na, hkalup mung hkam la sai. Rai timung, Chyoi pra Wenyi a n-gun n lu ai sha rai jang, hpa baw hte bung a ta nga yang she, hpyen la, ga shadawn tsun na, shanglawt hpyen la galaw, shanglawt hpyen la hkring grai tsawm ai n rai, ndai gup chyawm mung i, hpa baw rai, htap lahkawng rai hkra i, rai la, tsawm tsawm, kai, mana maka sit ai hte rai hpun dat rai jang, anhte tu ma lai, shanglawt ningbaw ningla ni shawng nnan e Myitkyina de e, kalang mi shawng nnan bai du shang wa ai shaloi mu ai, ya Facebook hkan e dai sumla mu yang pyi gaw, grai arawng mi alu rai, du kaba gun maw ni nga kadai dai ni le mu ai, dai zawn rai na, sa wa, ga shadawn na, hpun palawng hpe yawng, uniform hpe yawng, kai, ashingkang rai, nang ja gaw hpang yawng shakap tawn da na, sa re shaloi gaw, kai, anhte na, myu tsaw ningbaw ningla ni chyawm gaw sape she rai lu, ngai i tsun ma rai, tsun ai. Pyaw ma i pyaw, rai timung dai pyaw hte shang n ngut ai, hpa baw rai. Lama gasat saga lu nga shaloi gaw, laknak n hpai rai yang, hpa baw rai, dai uniform gaw hpun tawn da, rai na majan gasat sana lu nga sa re shaloi gaw, gap na, machyu gaw n lu, sanat gaw n hpai, hpai timung machyu gaw n rawng, re hte hpa baw de gap na rai. Nye kahpu ngai mi, lazup hkawng lum ngu re. Htu Dingjang Yang kaw e, shi gaw, dai shaloi na LGF nga i, hpa-awn galaw ra na re shaloi, wa shawng kaw e, wa shawng hpyen dap sa hpya na, nga na sa mat wa shaloi, laknak gaw n hpai, uniform gaw katsawm hte hpun nna sa, rai shaloi htaw patrolling i myen lahkawng gaw npu hkaw rai na e, mare shana e patrolling hkawm ai hte sa katut rai na, nyap dai kaw nye hpu si mat ai le. N mau i? Lama shi sanat hpai tawn da rai yang gaw, shi shawng i gap na rai. Gap na gaw sanat gaw n lu, aw, n hpai. N hpai hpa majaw n hpai rai. N lu majaw n hpai rai nga. Shaloi uniform gaw hpun tawn da sai nga jang gaw, ndai htawm mu ni gaw hpyen gaw sa gap kau sai gaw, ndai lam byin ai. Dai majaw gaw, anhte gaw mungkan ntsa gaw anhte Karai Kasang hpe kamsham ai ni ngu ai gaw, dinghta mungkan ga gaw anhte hkawm taw nga ai shaloi, gumlau nat hkrai chyip re, dai lapran gaw anhte kamsham ni hkawm sai nga jang, gumlau nat a hpang hkan ai ni yawng hte gaw, anhte hpe n du n dawng ai kamsham ni hpe dai hku rai na. Dai majaw anhte gaw hpyen gasat taw nga ai ni hte bung ra ai. Hpyen gasat ai ni gaw hpa baw lang ra, laknak kaja hpai ra. Laknak kata gaw hpa baw rai, machyu pala hkring hkya rai na e, baw gun ra ai. Machyu pala ngu ai kamsham ai ni a machyu pala gaw chyoi pra ai wenyi a n-gun atsam re. Chyoi pra wenyi hpe anhte n lu la ai sha, shi kaw na shadaw shangang ai lam n nga ai rai yang, anhte hpa n chye galaw mat na, gawng kya mat na, hkrat sum na, dai lam n byin u ga, chyoi pra wenyi gaw anhte hpe n-gun atsam jaw ya re, power ngu ai gaw ntsa kaw na re, dai hpe anhte dum ra ai. Dai rai na e, ndai kaw e matut na yu ga nga yang, Kasa daw kaba 2, kaji 4 kaw, Madu Yesu gaw ga sadi jaw tawn da sai hte maren chyoi pra wenyi hpe dat dat ai, gara hku ta, shanhte nlang hte mung chyoi pra ai wenyi hpring shajang nna, wenyi e shadut mu ai hte maren, ga amyu myu kaga ga, ga amyu kaga ga hku shaga wa ma ai. Yaw, dai tsun mayu gaw, Madu Yesu gaw ga sadi jaw da sai hte maren chyoi pra wenyi hpe dat dat na yawng a dat dat sai. Shaloi gaw, Petru gaw myi grai hkrit ai n rai, Petru hkrit hkawm ai hpe anhte yawng chye ai. Rai na e, Yesu rim la mat wa shaloi shi gaw hprawng yen hkawm, shi gade ram n-gun ja dum ma ta, ngai nye madu wa hpe hkra lu na n rai, ngai shakrip na rai nga, nhtu hte pyi i, rai na e, htaw marai ngai mi a na pyi kahtam di kau hkra rai n rai i? Rai timung, Yesu, ndai wa Yesu a hpang hkan wa rai nga, nga jang, n re lu, gade lang nyet ai rai, masum lang nyet ai wa, dai hpe wa, Hebru re, hpa majaw rai, Yesu hte rau hkawm nga ai, rai timung, shi Hebru tai, n tai, hpa majaw rai, n re baw she ru na ra i, matsat shapat rai masai. Rai jang, hpa baw rai ta? Chyoi pra wenyi shi kaw n du shi da. Dai majaw she shi hkrit hprawng hkawm ai. Daram ting myen hkung a taye baw jau nga le i, hkrit taw wa rai timung, dai shani Pentekote nhtoi hta chyoi pra wenyi du yu wa hte, Yesu Hkristu sumsing mungdan de lung mat wa ai hpang e, hpa baw rai, shi ya shani hta i, chyoi pra wenyi du yu wa hte gaw, hpa baw rai sata, myi n gwi wa, gwi mat, myi n tsun gwi mung tsun gwi mat, chyoi pra wenyi n-gun atsam jaw na, myi si na hpe grai hkrit taw nga, ya gaw si na hpe pyi n hkrit mat re, ndai zawn re gaw, Karai Kasang kaw na lu la chyoi pra wenyi a n-gun atsam hte re ngu hpe ndai kaw mu lu ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw, kasa Petru ni la, gara hku tsun gwi wa ta nga yang, kasa 4:12 kaw pai hti u ga, law mai i. 12, kai. Shi hta shachye hkye hkrang la ai lam n nga sai. Anhte hkye hkrang la kaw du lu na matu, sumsing lamu a npu, shinggyim masha ni hta jaw ya ai amying shingteng shachye kanang mung n nga sai, ngu nna htan mu ai. Kai, Yesu yup myit pe, Yesu lung mat wa hpang, Petru ni sakse hkam rai jang e, hkye hkrang la ai hkrum ni mana maka law mat wa rai jang, shanhte gaw tara hkaw shaloi, hkinjawng agyi ni hkrit mat wa nna, shanhte hpe rim sai n rai i? Dai majaw rim na htawng sharawng rai shaloi, htawng kaw na mung chyoi pra wenyi e shalawt la na rai jang, ndai lam ni a majaw shanhte gaw gara hku byin mat wa ta nga she, yaw, htawng sharawng da na sat kau na pyi galaw, rai timung, dai kaw e Gamaliel ngu ai langai mi gaw, tara grai chye ai tara jawng kaw na lawyer ni hpe shalat ai i, kaba dik wa re nga jang she, bai, dai wa mung shanhte sat kau na hku galaw rai jang she, nanhte ai she rai mu lu yaw, lai wa sai ten hta e mung, ndai zawn re na paw pru wa ai, nga ai, marai lahkawng nga sai, Yuda nga mung paw pru sai, Htuda nga mung paw pru sai. Rai timung, Karai Kasang n lawm jang yawng chyim mat wa sha re. Rai timung, nanhte anhte sadi ra gaw, Karai Kasang hpe ninghkap hkrup na matu sadi ra lu yaw, nga tsun dat jang she, dai ga hpe hkrit mat nna, anhte Karai Kasang hpe ninghkap hkrup ai baw gaw n galaw saga law nga jang e, shanhte hpe adup sat na malai i, adup na dat dat ai. Adup na dat dat ai, aking adup na dat dat ai jang mung, shanhte gaw adup na dat dat hkrum jang hpa baw rai, kabu ai da, hpa majaw kabu rai, adup hkrum ai majaw kabu ai, aga, hpa majaw kabu rai. Yesu Hkristu a mying ningsang hte anhte adup hkrum ai gaw, kai, pyaw dik sai law, ngu nna kabu gara da, kai. Dai ni adup hkrum yang kadai pyaw na rai? Chyoi pra ai Wenyi e up hkang sai nga jang, ndai hku chye hkam sha wa ai. Hpa majaw rai? Madu Yesu Hkristu hpe tsawra ai majaw, ndai lam re. Dai majaw gaw, hkye hkrang la ai lam kaga n nga sai da. Hpa baw rai ta? Shi hta jan nna, Yesu Hkristu hta jan nna hkye hkrang la lam kaga n nga sai. Shi hta jan nna dinghta mungkan kaw e mung i, gara kaw mung sumsing lamu dinghta mungkan ga mung, shi hta e dai zawn re amying shingteng kaga n nga sai, shachye ngu gaw kaga n nga mat sai i, dai hpe tsun ai. Dai majaw, myi n gwi ai hpe gwi shangun ai gaw Chyoi pra ai Wenyi a n-gun atsam re, dai hpe anhte n-gun jawm la ga, rai na e. Ya langai mi gaw, 1 Korinhtu daw ban 3 kaji 16 gaw, nanhte gaw Karai Kasang a nawku htingnu rai nga nna, Karai Kasang a Wenyi gaw nanhte hta e rawng nga malit dai hpe nanhte n chye nga myit ni? Ya ndai re, anhte gaw Yesu hpe kamsham sai, hkalup mung hkam ngut sai, n rai i? Rai jang gaw, Chyoi pra Wenyi shanu ai htingnu re ngu hpe malap kau, rai na gaw, Chyoi pra Wenyi hpe gaw n sharawng, n Chyoi pra Wenyi hpe gaw sharawng, Chyoi pra Wenyi ra ai malu masha gaw n sha, n ra ai malu masha gaw sha, n rai i? Chyoi pra Wenyi n galaw shangun ai hpe gaw galaw, galaw shangun mayu hpe gaw n galaw, rai na rai taw rai jang gaw, hpa baw hte bung a ta nga shaloi, Karai Kasang hpe e, Karai Kasang a ga n madat ai. Dai majaw, Karai Kasang a ga n madat jang gaw, hpa baw rai sa nga shaloi, Karai Kasang hpe ninghkap ai tai taw, tsun mayu gaw, dinghta mungkan ga kaw e, gumlau nat a lata kaw na anhte n lawt ai, dai hku byin ai. Dai majaw, lawt lu na atsam anhte n nga nga gaw, dai majaw, lawt na matu gaw kadai sha dang a dang a, Madu Yesu Hkristu gaw wudang hta e si hkam nna, ngayawng dang hta mahkra gawng malai hkungga tai let, ne i, si hkam ya sai, si du bai dang ma kaw na bai hkrung rawt wa hte gumlau nat kaw gaw, zero rai mat sai, hpa shi kaw hpa wa n nga sai. Dai majaw, dai Yesu Hkristu a marang e shi dat dat ai Chyoi pra Wenyi hpe anhte lu la sai nga jang, myi nawku n kam sa wa, i kam sa wa na rai, sa wa mayu ai. Myi Chyum laika n hti mayu wa, hti mayu wa ai. Myi gaw akyu n kam hpyi taw nga wa, kyu hpyi mayu wa ai. N rai i, laklai mauhpa chyeju rai. Dan na Karai Kasang a mungga myi n hti ai wa, ya hti mayu wa. Moi hti tim n chye na ai wa, ya hti jang chye na wa. Karai Kasang a n-gun atsam re. Dai majaw gaw, Chyoi pra Wenyi nanhte kaw du jang, nanhte n-gun atsam lu la na marin dai ngu ai ga gaw, Karai Kasang nan jaw da ga n dat, ga sadi nan re. Ndai hkrak sha anhte shi hpe up shangun ga, dai gaw Karai Kasang ra sharawng awng ai lam re. Jahtum hku na gaw, Yawhan 14 kaji 26 gaw, dai nye a Wa, nye Wa e nye a mying hte shangun dat ai na ra ai, shalan shabran ai wa ngu ai Chyoi pra ai Wenyi gaw nanhte hpe lam magup sharin ya nna, ngai nanhte hpe tsun da ai ga yawng mayawng nanhte hpe shadum jahprang na ra ai. Ndai gaw final, dai ni na mungga gaw final, ahkyak dik htum. Hpa baw rai ta nga ai she, anhte gaw dinghta mungkan ga kaw hkye hkrang la hkrum sai, Karai Kasang kasha rai sai nga timung, anhte n dang hkum ai le i, hkum tsup ai kaw n nga ai. Dai re majaw, n chye lam law law re, n chye lam law law naw re nga majaw, Yesu mung shi chye. Dai majaw, ngai nanhte hpe tsun ai hte nanhte n dang hkawn na re. Dai majaw, Chyoi pra Wenyi nanhte kaw du jang, shi gaw ngai hpa baw tsun ai hpe, atsing ayang, guji guyang tsun dan na ra ai, jahkawn jahkrang na ra ai. Dai hku rai, Chyoi pra ai Wenyi gaw nanhte hpe lam magup hta e sharin ya na ra ai. Naw sharin achyin hkam la ra anhte. Dai majaw gaw, dai Chyoi pra ai Wenyi anhte hpe n hpaw madun yang, gara hku mung anhte n mai chye na. Dai majaw Madu Yesu tsun ai le, gara hku ta? Ndai chyum mungga gaw, htaw, Yeremia laika gaw, ngai hpe shaga mi, ngai htan na, nanhte n dang mi hkawn ai lam, mahkra hpe ngai chye na, shangun na, yu n hkawn hkrang ai, n dang chye gai law gaw, ngai chye di hkyum sai, ngai degree gade lu ai nga timung, gade degree hte e n dang hkum ai. Masha gaw htang kaba hkat ai sha re. Rai timung, masha hpe htang kaba yang shut chye, Karai Kasang hpe htang kaba yang galoi mung n shut ai. Masha kaw na sharin la yang, daw mi gaw jaw ai, yawng n jaw mat ai. Dai majaw yawng gaw jaw ai gaw, Madu Yesu kaw re ai. Dai majaw, Karai Kasang kaw na anhte sharin la ga. Karai Kasang gaw anhte hpe sharin ya na matu kadai hpe dat dat ta? Chyoi pra ai Wenyi hpe dat sai. Dai majaw, Chyoi pra ai Wenyi, anhte myit masin kraw lawang kaw e du shangun na, shi hpe up shangun na, nanhte hpe lam magup sharin ya na nga re yaw. Dai rai na, ngai nanhte hpe tsun da ai ga yawng mayawng nanhte hpe shadum jahprang ya na yaw. Aw, ndai hku she rai hka, moi Yesu tsun ai ngai n chye na, ya yu Chyoi pra ai Wenyi hpaw madun jang, ndai hku chye na, ngu i. Dai gaw atsam marai sumsing Karai Kasang kaw na n-gun atsam lu la ga re. Dai majaw, dai hpe anhte n mai nyet kau ai. Dai majaw, dai ni na mungga gaw, Chyoi pra ai Wenyi nanhte kaw du jang, nanhte n-gun atsam lu la na marin dai, nga i. You will receive power when the Holy Spirit comes on you. Ndai mungga hpe anhte madat hkam la nna, laklai mauhpa chyeju hte rai na, matut na asak hkrung sa wa ga. Chyoi pra Wenyi a nawku htingnu mung rai nga, anhte a hkumhkrang hpe mung i, myit dum, malap mali kau ai hpe myit dum rai na e, shi hpe e shara jaw, shi hpe up hkang shangun rai na sa wa yang, masha n dang di lu ai mauhpa lamik kumla, n-gun atsam pyi gaw, Chyoi pra Wenyi anhte hpe jaw na re. Dai n-gun atsam hte, dai Chyoi pra Wenyi a n-gun atsam hte anhte matut na asak hkrung sa wa ga, mungdan ga madat hkam la ni yawng, tatut hkrang shapraw sa wa ni yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup nga mu ga law. TKBC nawku hpung chying a ntsa hta mung, ya kaw na htani htana prat dingsa tut nawng anga nga shawn mi ga law. Amen.